Hwyl fawr carbon, helo hydrogen. Be dwi eisiau creu, really, di rhyw fath o narratif o gwmpas lle da ni wedi bod gyda tanwydd ffosil, lle da ni ar... Mae yna trothwyr rwan I symud ymlaen tuag at nifer o'r pethau da ni wedi bod yn trafod heno. A sut, yeah, sut mae'r maes hydrogen yma yn datblygu yn gyflym iawn a yn fuan, gobeithio, bydd o'n cyffwrdd nifer o rhannau o'n bywydau ni gyd, dwi'n meddwl bod chi'n byw yn cefn gwlad neu yn y ddinas, mewn gwledydd mawr a gwledydd bach. Mae yna mudiad hydrogen cryf iawn wedi datblygu yn gyflym iawn, a mae pethau wedi symud ymlaen lot ers I ni trafod hyn llynydd, dwi'n meddwl, Craig oedd o ie, neu dwy blynedd yn ôl, ond mae'r maes wedi symud yn gyflym iawn. Mae'r amseru yn wych I siarad am un heddiw, achos ymysg yr holl newyddion ofnadwy sydd o gwmpas, a mae'n cael ei domineitio gan Covid a Brexit wrth gwrs. Ddoe yn Mrwsel, nath yr Undeb Ewropeaidd gyhoeddi ei strategaeth hydrogen nhw. A yn syml, a na'i cyffwrdd ar chydig o hwn, be maen nhw'n bwriadu wneud ydy symud o economi sydd dal yn gymaint yn ddibynnol ar ffosil tanwydd I rhywbeth sydd yn ddibynnol ar yr hael, y gwynt a dŵr. Achos dyna'r tri peth da chi angen yn ei hanfod ar gyfer cynhyrchu hydrogen. Felly, ia, mae Brexit yn stori wahanol dydy. Drian bod ni ddim yn rhan o hwnna, da ni ar yr ymylon, ond yn sicr mae gennym ni gobaith sydd wedi bod ni yn o'r geiri eraill sydd wedi bod yn dod trwad heno er mwyn I ni ceisio efelychu beth sy'n digwydd fanna, ond hefyd mae yna prosiectau ar ei gweill fama yng Nghymru hefyd. Ia, chydig o fy nghefn di'r i, dwi'n dod o'r Wyddgrig, dwi'n byw yng Nghaerdydd rwan ers dros hanner fy mywyd. A nes I coleg yn Aberystwyth dros 30 mlynedd yn ôl. Diwedd yr 80au, a ges I'r fraint o cael fy nysgu gan yr athro Phil Williams ac eraill, a un o testynau y gradd ffiseg gyda ffiseg a planedau ar sêr, oedd y mor ddiddorol, diddordeb mewn seryddiaeth fel Elin, oedd newid hinsawdd. A yn syml, da ni'n rhoi gormod o egni I mewn i'r amgylchedd, a hwnna'n mynd I mewn i'r môr hefyd, a mae'r planed yn cynhesu. So mae'r gwyddoniaeth tu ôl I hwn yn mynd nôl degawdau, canrifoedd, nôl I Aranias, ia, nôl yn canrif ar bymtheg, sy'n byd newydd am hwn. Ond beth sydd yn newydd, fel mae siaradwyr arbennig eraill wedi cyffwrdd ar, ydy bod opiniwn pobl efallai yn symud yn mwy cyflym yn ddiweddar achos bod angen. Da ni efo'r ser yma sy'n siarad amdano fo, mae pobl yn gweld ac yn teimlo bod yna broblemau yn lleol yn ogystal â byd eang. Felly mae rhywbeth sydd wedi cael ei gweld yn rhywbeth sydd yn efallai allan o cyffwrdd ni, sydd yn bell I ffwrdd yn gyflym iawn, yn dod yn berthnasol iawn. A ia, tu ôl i'r newyddion y penawdau, mae yna dal straeon sydd yn codi ofn ynglyn â beth sy'n digwydd i'r amgylchedd. Pan mae'r tymheredd yn Siberia yn boethach, neu beidio yn Saudi Arabia ar y degau, mae yna broblemau mawr yn digwydd yn yr amgylchedd sydd am effeithio ni gyd. Felly o ran, dyna fy cefnir personol fi, y gwyddoniaeth, a wedi cael fy narbwyllio dros 30 mlynedd yn ôl bod rhaid I ni wneud rhywbeth o wedi cael fy nghythruddo a mae wedi bod yn rhwystredig iawn disgwyl i'r economi yma symud o fod yn rhywbeth sydd yn amlwg yn niweidio ein amgylchedd ni I rhywbeth sydd yn gallu bod yn well. A mae yna nifer o resymau tu ôl I hwnna. Allwn ni treulio noson jyst yn trafod heina. Ond yn ei hanfod, dwi'n meddwl y vested interest ydyn nhw. Mae pobl efo arian yn y economi yma, felly sut mae symud a shiftio'r holl arian yna a'r buddsoddiad I mewn I rhywbeth sydd yn, ia, yn anffodus yn dal I wneud arian i'r pwerau yma, ond rhywbeth sydd yn llawer mwy berthnasol o ran yr amgylchedd. A synwch chi ddim pan dwi'n dweud hyn, ond mae hydrogen yn ffitio I mewn i'r narratif yna. Mae rhaid I ni wneud rhywbeth,
mae o'n rhywbeth sydd yn apelio i'r amgylchedwr yn y fi, a hefyd i'r person mwy pragmataidd felly, sydd dal efo'r un daliaethau, oedd gennau 30 mlynedd yn ôl, pan o'n i'n fachgen ac yn fyfyriwr. Fi'n mwy radical o ran yr amgylchedd rŵan nag oedden ni bryd hynny, os rhywbeth, ond dwi ella chydig bach llai naif a be oedden ni 30 mlynedd yn ôl. Mae'r byd yn lle cas. Mae yna pobl sydd efo vested interests yma allan yna. Felly, yn anffodus, mae rhaid i ni wneud rhywbeth sydd yn apelio iddyn nhw hefyd efallai. Felly, dyna narratif fi. A narratif hydrogen o ran chydig o wyddoniaeth ydy, a dyma lle mae'r hwyl fawr carbon, helo hydrogen yn dod mewn iddo fo. Da ni wastad wedi dibynnu ar hydrogen ar gyfer ein egni, ond yn anffodus mae wedi cael ei glymu i mewn i cadwini carbon cymhleth. Rhyneb ydy yna'n pren, neu'n lo, neu'n olew, neu'n nwy. Ond ar y trywydd yna, da ni wedi symud i ffwrdd o glo, er bod y dal yn cael ei losgi ar draws y byd, da ni'n ceisio symud i ffwrdd o olew a nwy, ond da ni'n hollol ddibynnol arnyn nhw, mae rhaid bod yn blwmp ac yn blaen. Ond yn y cadwini yna, mae yna llai o carbon yn pob un o'r yn y trywydd yna. A beth da ni eisiau ceisio wneud ydy gollwng carbon yn gyfan gwbl a jyst dibynnu ar hydrogen, achos dyna'r tanwydd yn y bôn. A da ni'n defnyddio hydrogen yn ein bywydau yn barod, neu ar gyfer y cynnyrch yn ein bywydau. Gewch chi ddim dŵr, gewch chi ddim olew, heb hydrogen. Mae'n ddiwydiant mawr yn barod ar draws y byd ac yma yng Nghymru hefyd. Neu Cymru, ta, a diwydiannau mawr. Hefyd yng Nglanau Dyfdwy, mae yna cwmniau mawr sy'n dibynnol ar hydrogen fanna. Felly, da ni'n gwybod sut i gynhyrchu o, ond yn anffodus mae'r ffordd o cynhyrchu'r hydrogen yna yn dibynnol ar methane, CH4, a mae o'n allyru carbon dioxide i'r amgylchedd. Felly, mae'n fudur iawn, yn ogystal â bod yn llygredig. Felly, oes yna ffordd o jyst cynhyrchu'r hydrogen heb ddibynnu ar carbon, ac oes wrth gwrs bod yna. A mae'r prosiect yma ar y gweill, a fel y ni'n deud, gyd sydd angen, ydy dŵr, hael a gwynt. A mae gennym ni ddigonedd o sicr gwynt a hael ar adegau, er mae'n glawio fam yng Nghaerdydd heddiw, a mae gennym ni'r adnoddau ar gyfer heina. A beth sy'n bwysig hefyd ydy bod yr adnoddau yna yn berthnasol mwy na lai o gwmpas y byd i gyd hefyd. Felly yn anhebyg i olew neu nwy sy'n cael ei concentratio mewn rhai gwledydd, a da ni'n hollol dibynnol ar y gwledydd yna, am y geopolitics y peth i gyd. Mae hydrogen, y ffordd o'i gynhyrchio, yn enwedig os da chi'n defnyddio hael a dŵr a'r gwynt, mae'n mwy ddemocrataidd. Da chi'n gallu cynhyrchio ar raddfa bach neu ar raddfa mawr, mwy na lai unrhyw le yn y byd. Felly, ia, mae yna obaith yn hynna. Mae'r technoleg yn barod, da ni'n gwybod sut i ddefnyddio fo. Y sialens ydy'r cost o'i gynhyrchio, a mae hwnna'n dod lawr. A hefyd darbwyll o bobl, bod hydrogen yn saff, bod chi'n gallu ddefnyddio fo, a bod yna rhywbeth sydd yn naturiol yn dilyn, ond dibyniaeth cyfan gwbl ni ar olew fel rhan o'r economi ar hyn o bryd. Meddyliwch, os da chi'n cymryd un peth i ffwrdd o y clebran yma, y propaganda, os hoffwch chi, am hydrogen heddiw, just ceisiwch cofio hyn, mae tanwydd ydy hydrogen, a mae'n gallu cael ei ddefnyddio mewn gwahanol meysydd, a wedyn y dyfais sydd ei angen ar gyfer troi'r tanwydd yna, i mewn i trydan a gwres, ydy'r cell tanwydd. A ddoi nôl at y cell tanwydd ar ddiwedd y sgwrs yma. Felly pam rŵan, ie, wad wedi cyffwrdd ar nifer o'r resymau, mae yna argyfwng hinsawdd. Mae yna argyfwng hinsawdd wedi bod ers degawdau. Da ni'n... mae rhaid i ni... Mae yna faint, 10 mlynedd, oedd pobl yn 20 mlynedd yn ôl, mae yna 10 mlynedd i fynd. Mae gennym ni 10 mlynedd i wneud rhywbeth, ond yn sicr rŵan, y degawd yma ydy'r crunch time ar gyfer symud, neu ceisio symud yr oil tanker yma, sef yr economi fossil fuel, ceisio troi o gwmpas a rhedeg yr economi
mewn ffordd llawer mwy glân. Mae'r technoleg yn barod, mae'r llywodraethau yn dod ati i ceisio datrys sut i symud ymlaen. A mae llygredd awyr yn un o'r pynciau sydd wedi symud y maes ymlaen hefyd. A mae'r ddau yn mynd law yn llaw. Pan dech chi efo broblem newid hinsawdd, sydd yn bobl yn dall os yn anodd i wneud rhywbeth am, ond mae llygredd awyr yn enwedig i fi sy'n byw yng Nghaerdydd a i nifer o cymunedau draws Cymru, mae hwnna'n mwy heddiw. Os hoffwch chi, mae'n effeithio pobl, mae'n effeithio iechyd i raddau sydd yn frawychus. Mae yna ffaith 2,000 o bobl yng Nghymru yn marw yn gynnar herwydd llygredd awyr pob blwyddyn. Miloedd ar filoedd pob blwyddyn, yn ogystal â'r degau o miloedd, os nid canoedd o miloedd, sydd yn dioddau drwy asthma am yr llygredd yn mynd trwy'n cyrff ni gyd, a'r costau sydd yn cael eu rhoi ar gymdeithas iechyd oherwydd hwnna i gyd. Felly eto, mae'n rhwystredig bod ni'n gwybod da ni efo'r ddau problem, yr efeilliaid yma, newid hinsawdd a llygredd yr awyr, ond ar y llaw arall, da ni efo'r technoleg. Mae technoleg hydrogen yn cyd-fynd gyda solar, gyda batteries, gyda'r technolegau newydd yma, sydd yn cael ei weld yn radical, ond maen nhw'n ymarferol, maen nhw'n gallu cael ei osod ar sgeil bach, yn ogystal â sgeil mawr. Felly, beth sydd angen i ni wneud ydy bwydo'r farchnad a dod â'r technoleg yma i'r farchnad mor gyflym a dyn ni'n gallu, achos bod gennym ni argyfwng yn y blynyddoedd, cynnar yma trwy'r degawd nesaf. A fel dwi'n dweud, mae'r Undeb Ewropeaidd, mae gwledydd bach fel Denmark, maen nhw yn adeiladu ffermydd gwynt, bysa'n ymestyn o Ynys Môn draw at Sir Flint ar gyfer cynhyrchu trydan, ond hefyd ar gyfer cynhyrchu hydrogen. Gwlad fach fel Denmark yn wneud hwnna, yn y môr rhwng Denmark a Sweden a'r Almaen. Da chi'n gallu wneud o ar raddfa mawr, a mae rhaid ni bod yn pragmataidd, mae rhaid wneud pethau ar raddfa mawr, cos mae'r economi mor fawr, ond da chi hefyd yn gallu wneud o ar maes cymunedol hefyd. Mae'r technoleg yn gallu bod yn fach yn ogystal â bod yn fawr. A be maen nhw'n wneud yn y gwledydd yma ydy cael perchnogaeth o'r technoleg a'r ffordd o gynhyrchu trydan a hydrogen hefyd. Dyn nhw'n jyst yn rhoi eu adnoddau nhw i pobl eraill i exploitio a tynnu'r cyfoeth i ffwrdd. Dyna di hanes Cymru, mwy na lai, ond maen nhw'n setio fyny y cwmnïau, y cymunedau a'r llywodraeth sydd yn gallu bod yn berchen ar yr adnoddau er mwyn creu y cyfoeth a cadw'r cyfoeth yn lleol ar gyfer bwydo economi a taddeu mewn gwasanaethau cyhoeddus nhw. Felly mae yna templates, mae yna blueprints o soffa chi, o'r dechnoleg, o gwledydd sydd yn wneud hwn, a dim rheswm pam ddysa ni ddim wneud rhywbeth tebyg yma yng Nghymru. A lle da ni am ddefnyddio fo? Yn ein cartrefi, yn ein ceir, yn ein bysiau, yn ein llongau, yn ein trenau, tanwydd ydio sy'n gallu cael ei ddefnyddio ym mhob un o'r meysydd yma. Ar gyfer diwydiant hefyd, mae'n bosibl i cwmni anferth fel Tata i gweithfeydd dîr ym Mhortalbert, maen nhw'n llosgi glo ar hyn o bryd i gynhyrchu hydrogen ar gyfer defnyddio yn eu system nhw, ond yn Sweden a'r Almaen, maen nhw'n defnyddio gwynt neu'r hael a dŵr ar gyfer cynhyrchu hydrogen ar gyfer diwydiant mor fawr a dîr. Felly, da chi'n gallu datgarboneiddio sydd yn air oedd ni'n cael trafferth i ddeud llynydd, ond mae'n dod yn hawdd erbyn hyn, ar gyfer diwydiant mawr yn ogystal â cymunedau a pob peth sy'n rhyngthyn nhw. A hyd yn oed amaeth hefyd, achos mae hwn yn ddadl arall ar gyfer rhywbeth arall, y defnydd o gwrtaith, o ammonia ar gyfer fertilizer, sydd yn gwestiwn yn ei hun, a ddylsyn ni bod yn neud y math yna beth. Ond ar hyn o bryd, y cadwyn ar gyfer gwrtaith, sef ammonia, NH3, hydrogen eto, ydy tanwydd ffosil. A mae effaith hwnna ar nwyon carbon dioxide yn anferth ar draws y byd, ond mae yna prosiectau sydd yn cynhyrchu hydrogen o'r ffynhonnell dwi wedi sôn am, y gwynt neu'r hael a dŵr ar gyfer gwrtaith ar gyfer amaethyddiaeth. Sorry, ar gyfer amaethyddiaeth hefyd. Felly,
mae o pob man dros y byd, mae o ar gyfer mwy na lai pob sector, a mae wedi tyfu o fod yn rhywbeth sydd yn nis iawn, a bod pobl fel fi yn siarad am, a pobl yn ysgoi neu'n croesi'r stryd pan dach chi'n siarad am hydrogen, ac yn sydyn, mae'r ffôn yn canu, mae e-mails yn mynd, a mae pobl fel chi yn gofyn i fi siarad am hydrogen. Felly, mae o'n chydig o gyfrinach efa yn gyhoeddus, ond yn fuan iawn, gobeithio bydd yn dod yn llawer mwy amlwg. Pan dach chi'n cychwyn gweld bysiau hydrogen, ia, y ceir hydrogen, a mae ceir batteries yn mynd cyd-fynd nhw, y dechnoleg, y defnydd yma o'r tanwydd arbennig yma ar ein strydoedd ac yn ein cymunedau. Dwi'n deud hyn, ond mae pobl fel... oedd Angela Merkel yn siarad am hyn yn ddiweddar, a maen nhw wedi bod yn siarad am hwn wythnos yma. Maen nhw'n pragmataidd iawn yn yr Almaen. Maen nhw'n gweld cyfle, a wedyn maen nhw'n mynd ar ôl o, a maen nhw'n buddsoddi yn y maes. Peter Altmaier fod i gweinidog economi yr Almaen, a mae fo yn nifer o bobl eraill yn galw hydrogen, yn enwedig hydrogen gwyrdd o'r ffynhonnell dwi wedi siarad am, hwnna ydy'r olew newydd. A mae hwnna'n ddigon i fi, os olew ydy y tanwydd sydd yn rhedeg y byd ar hyn y byd, felly os mae hydrogen gwyrdd ydy'r olew newydd yna, reit, sy'n angen i fi darbwyllo chi, jyst darllenwch chydig o geiriau pobl fel Angela Merkel a Llywodraeth yr Almaen a Llywodraethau ar draws y byd i gyd. Mae rhywun yn dangos ffôn i fi fanna. Oce, okay, mae'n symud ymlaen. Time's up oedd hwnna efallai. Felly, na i jyst gorffen ar y cyfle sydd yma i Gymru. Da ni'n gallu efelychu pobl, ond da ni'n gallu datblygu y cwmnïau fama a defnyddio'r adnoddau yma ar gyfer, ia, y cyfoeth, ond a hefyd ar gyfer y problemau. Mae Grant, mae Craig, mae Erin, mae Elin a mae Dafydd wedi bod yn siarad am. Mae hydrogen, dwi'n gallu weld yn cyffwrdd pob un o'r meysydd sydd wedi cael ei trafod yn barod. A mae cyfathrebu am hwn yn oll bwysig. Cyn i'r stori rhedeg i ffwrdd, a bod ni'n cael perchnogaeth o'r stori yna hefyd. Cwpl o ffigura, ar un o bryd yng Nghymru, ar gyfer ynni, da ni'n gwario dros 3 biliwn o bunnoedd y flwyddyn, rhyngthon ni gyd. Hwna ar gyfer ein gwres, ar gyfer ein trydan, ar gyfer y petrol neu'r diesel, da ni'n rhoi yn ein ceir. Mae y tua 1,000 o bunnoedd ar gyfer pob person yng Nghymru, sydd tua dros 3 biliwn o bunnoedd pob blwyddyn, a mae'r rhan fwyaf o hwnna jyst yn llifo allan o'r wlad. Felly, gyda'r technolegau yma a technolegau eraill, mae yna ffordd o gadw gymaint o'r cyfoeth yna o fewn Cymru, a da ni'n gallu. A ia bod yn pragmataidd, rhaid ni gweithio efo pobl eraill, sydd efo'r technoleg, sydd efo'r mysl, os hoffwch chi, er mwyn i ni codi'r cyfoeth i ni fama. A esiampl i ni ydy gwlad fach arall, Norwy, sydd mond efo 4 miliwn o bobl. Ia, oedden nhw'n lwcus iawn gyda olew a nwy. A mae nhw rwan efo'r cronfa gwladwriaethol, sovereign fund mwya yn y byd, a mae hwnna dros triliwn o bunnoedd erbyn rwan. A maen nhw'n symud o buddsoddi yn olew a nwy i mewn i hydrogen. A maen nhw'n sôn am sefydlu cwmni gwladwriaethol hydrogen newydd dros y blynyddoedd i ddod, gan gobeithio hefyd cefnogi cwmnïau cymunedol sydd yn gallu cadw'r cyfoeth yna yn y gymuned hefyd. Na i ddorffen efo, a ni'n meddwl am hyn wrth clywed pobl eraill yn siarad, faint mor anodd ydy symud ymlaen. Tio, da ni'n iawn, mae pawb sydd ar y sgrin heddiw, da ni'n iawn. Ond da ni wedi bod yn iawn ers degawdau. Ond sut mae symud hwnna i mewn i rywbeth sydd yn bragmataidd, sydd yn digwydd, mae pobl ar y stryd sydd gennau yng Nghaerdydd yn dallt, dyna sydd yn anodd. Ond dwi'n cyfeithi ar y pryd yn fy mhen rwan, achos mae'n eitha enwag yn y maes yni, quote gan Sheikh Yamani, nôl yn y 70au, foedd gweinidog olew Saudi Arabia, a mae ddwedodd o, does dim rhaid i ni rhedeg allan o cerig cyn i'r oes cerig ddod i ben. Felly, da ni yn yr un lle rwan gyda olew. Sym rhaid ni ddisgwyl i nhw rhedeg allan, jyst symud ymlaen i y tanwydd newydd yma. A os di hwnna ddim yn digon i darbwyllo chi,
fel o'n i sôn yn gynharach, y cell tanwydd sydd yn defnyddio'r hydrogen i troi mewn i trydan neu gwres. Dyfeisydd y cell tanwydd ydy Cymro, wrth gwrs, o'r enw William Grove, gafodd ei eni yn Abertawe yn 1811. So mae'n bron i 2 ganrif ers iddo fo ddyfeisio y cell tanwydd. So hir yw pob aros i fi, 30 mlynedd, ond da ni wedi bod yn disgwyl bron i 2 ganrif ers i hwn amlygu ei hun. Felly, ia, amser i symud ymlaen. Diolch yn fawr iawn, a edrych mlaen at sgyrsio pellach rhywbeth.